Chi leh Pa Pau, zan lam a, tualai 1434 Pro Motivation Team te hong paina crusade khong toh hon thuahna uah, hotdamna ana tang hi'n kon thei a maw. Huai toh kisai a tuailaite hon kipahpih mahmah leh, huai kikal khong a bang haksatna na tuak hiam chih khong leh nang dinmun in um thei nuam a hong kuan ka hi ua. Hun non piak theih ziakin kipahhuai a. A masapen dingin a huai lai a tualai Pro te crusade hong bawl a, Pathian toh na kituahna huai saulou in non hilh thei diam leh. Hichi dan ahi a maw. Tualai Pro te hong pai in chialpi ni nih maw. Ni nih hong zang. Kei pen kikhop sawm vel lou, ul lou. Ka dan toh leng kikalh ahi chia maw. Ka kikhop a hong bang kal na dia chi ngaihsak khol lou. Innkuante bang hong tun hat chiang ua ka hehna suak chih dan khat a om in. Ahihleh, nitak khat bel va kikhawm san, va lusuk khop zom a. Kuan bang teng gen a chi zong a thei khol lou maw. Chi dan om in ahihleh, inn a, tua Thangte, Mawte, Maw Liang Lu tung. Tua thuhilhna, chialpina chih dan nei in. Ut lawmlawm khol lou na. Lamka Lamka zin na ding thil ka nasepna, ka visit ding hun zong hi kawm ahi chia maw. Zin suk sawm in a, zin suk leh zin contact number khong kipia maw. Lam a hong tun suk pen maw ka zin a. Kou chu pen beng a, Saint Paul School nei pa in sak takin ka tun. Tua teng a hong bulu chi ni. Hong bulu un. Tawmtawm bang kila kipek nuam zing leh nitak a maw. A chi kawm a. Amau la zahtak sim kawm. Hong pai chiang bang la nam kawm bang chi lam khat a. Hoi doi doi kawm nam ding leh ut khol lou sam maw. Chi dan a om in nih vei hong pai uh, a nih veina ka ngaihtuah tuah chiang la. A khat veina chiang a. Khua a, hichi dan a, ka suahpih ka sanggam a hi. Hi na pe chi dan a, kin kin pen uh bang hia khat. Pathian a kipan mah zong deihsakna khat. A hun chet mah. Thil khat om ding khat hinte chi hi zan. Ka ngaihtuahna hong suak maw ka. Zing chiang na kimu nawn ni zingkal dak 7 vel in chih thu hi. Tua pai nawn chiang na pen. Ka ngaihtuahna bang dang om nawn lou ve. Khovel hi ka kum a leng kum 60 leh tu kum toh 62 ding hi tai a. Ka kum leng ching ta suak a, upate chih dan a sun lam ni suak ta ka hi chia. Ka hinkhua bang tan hiam khat kum 100 lang val bang na zang liam tai na. Pathian deihlouh lam na sem hichi tan hi. A suk a tou a, a sim a mau a chia ka na zat pen hi diklou mah hi. Hi ka khawl in ka tawpsan hi, ka ngaihsak nawnlouh hun tai. Chih hi, kei a kipan mah zong maw. Tua Thang leh Mawite hong chialpina dungzui a. Siam ka kitan hetlouhna khat om in, hong pai nawn chiang hong kilakkhia ding. Ka nasep ban teng maw. Tua teng hi. Hal tum di. Piakkhiat di amau ap di. Amau lawh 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 ding chi a. Thatanna khat na na nei. Dak 7 lam hong pai mah un tua ken lam, Chaksang lam a na na pe hiam maw. Ka na piakkhiat chiang a, kigin ni a bit a ka piakkhiat a ta a dei ka thei kia. Kigin ni hi zing chiang a hi a, Pastor pate, huate hiam khat maw. Ta hua konpi a thumna maw lam a halna bak hi ni. In, tua tan hi sak phot leng maw. Kei dinmun ahihleh, ka nasep ahihleh, laisiamte, laisimte'n zong pawl 10 khit chiang bangtan hiam khat a line tuamtuam a, a katsak bang dan deuh khat maw. Kei sepna lam pen ahihleh, thil gilou lam hi khol lou in, chimoh damloute damsakna chih dan lam hi in. Tua Pa Thangte pawl kiang na chi ka ve, kei pen thil sesen ka kingaihsun kei. Doctor sepmoh pen ka kep dam ni hun khop om thou ai chiang maw. Cancer kichi khong leng bum chi nai lel bel. Greek pau leh khong na chi maw. Siam na kitan. Cancer kichi khong leng ka na sih dam leng hun khop om veve thou in chin a dawi mat kau mat i chi zong. A gam a kipan ai zong. Tui a tui sia mat i chi zong. A bum a ai lam thu zong. Ka sul leh ka bawl pen ka sim zou khol kei na hi 800 kuam a ching hi min din ka um ka chi kum 10. Ka sep taktak hi chia ka na service pen kum 38 chia hi maw. Tua khat vei a ka kila thiang toh. Tua bang hi in, ka nasepna lak a pen thil lamdang mahmah ka theih khat kong gen mawk dia. Burma lam a ka zin, Valbom a ka zin a, ka pa Thangsian Khanthang si in. Tua sigal nai se tu khawm in, valuk kotte khat zong tel kha in. Hichi dan a sem theihna leh sanggam, kou khen hong pai himhim de chi. Tua kei zong pai ding a kisa in, Valbom a kipan ni khat lam mah pai ding hi khe toh. Tua ka va pai leh amah toh i chia tonton in a khua uh tunna ding a lui lian lou khat ana om in. Tua lui a khawm in. Tua kipan pen a khua leng kizat a in ka tunna ding khua valuk kot pen. Tua san tua lui ka tun ding kuam bang. A damlou kichi pen numei hi in tua. A numei hichi bang a lum i tal a tung a. Hichia bang a kipan gul khat a bang leh ka ngai chia. Kihi tan khat. Hichia a damlou kem chih dan chia. Nana kivak vat vat dan hi thuak ai. A polam in muh theih a kilang maw? Tual lou. Muh theih a kilang. Muh theih a kilang. A polam a la a mei ding chih zong om tual lou. A ban a chia pan kiphut phei na damlou tung ai chi dan a na om om dan. Midang ten zong mu thei. Mu thei, mu ve ko. A kho zang wan na. Tua pen sat lum a sawp chiang ua. Sat lum ding a chih chiang ua tua a gul pen om nawnlou geihgeih. Mang geihgeih chi. Tua kei zong kou zong pai in. Sawt theihlouh khat a dak kal lang zong pai lou a hi a mun tung in a. Tua ka tun ma deuh ua. A khomual uh lep ta in a damlou te in pen. Tua masak lam hi. Tua masak lam in thum lai. Tua in thum na tan ka tun ua a gul pen na kilang nawn na na sat lum khang in. A gul. A sat lup uh. A sat lup khit tak chiang a damlou leng na sik. A damlou bangmah a loh khak lou piu. A gul hin na bei tak a, hi a damlou na bei gei. Hichi dan mun khong ka tuak a maw. Thil lamdang pen tam khop hichi dan na. Setan sikha ka na kizat sung in. Tampi tak lau a na mun leng ka tuak a maw. Ngalzang hia nai mahmah ngalzang mang leng. Nupi khat Chingkhoman. Amah pen gam mat hi. Gam mat hi chu, gam gau chi dan deuh te pawl. A pasal in hong sam in ka va pai. Leh vai tun zo chin the kua. Ni dang a upa lai a vai tun zo chi mah kithang leh. Tua te kin. Leh a lawmnu pen chia a kitom tom dan a om. Leh a nga ding sem khin in a damdawi ve pe nai lou. In a zan chia lup phot di, biak phot di, in mangai san phot di chi dan maw. Chia ka lup, a ben si tong a ka lup leh. Ken bel khua phawk lou ka gim toh. Ka zu kham sim te chia i mu pah hi di. In khua phawk lou. Tua a zi damlou. Tua ka va kep ding pen in hong mu dan ding in. Tua, tulai a soral chih leng om lai lou in tua, lai a zia phuh tuan chih leng. Kideng pen tua te toh chiang pai in ka maitang in che kik zi. Ni vei khoi chih khit chiang a, a mei pen ka kiang a tung in a hei uh kong gei a koih uh a hei pi uh dom in tua tong kuan dan hi tua ka ken phawk tuan lou. Hong lum beng bung un, hong ging ngei guin, a bang thu a chih kiang phawk guin. A pasal toh hi na kisut tuntun mawk uh. Tua pen hi. Ken phawk lou hi in, a pasal phawk lou hi pen. Ka koih ka khiam khat hei tang tum ding maw. Hichi dan khong lauhuaina mun bang leng ka tuah khang na om. Ya, Thanlon lam, Dialkhai, Mulei ko di chih khong bang a zong. Mihai, hichi dan. Hong ngai mahmah zong om thei veve maw. Mihai ka sep phak na lak. Muhdah chih tang muhdah. Ka tun ma a, a damlou kiang, ka tun ma a, ka tun ding bang leh, ana thei khol bang leh, om veve hi. Dawi hi pil veve tho maw. Ya, a sak a khuai bel pe ma ze ta re te ka gen gen tua. Singzam khong zu in lung khong, a neu a tuah leh neu, a lian a tuah leh lian, a nei. Kam khat a suak ka chih te bang. Nana pang a ve leh, ze ta re te ni hi a ka nong pi tou. Tuni na hong kipan khe ta. Suangdai a teng, mi gawng khat. Kei chauh liam kuan chih na thei. Biak ka kipat hial in na thei maw. In, Pai toutou, pai toutou in tua Limkhawlzang kichi ka let chiang ua lui nih kan chiang a kei mu kilut dek in. A lui nihna ka kan khit chiang ua pen lau in na na ta in a kem ua. Innsung khat a chia puan na kikhuh. Hichi dan in thil gen ni chi leng pen kum 10 a sim, kum 40 phial na simna pen hi. Gen di tam, gen di tam mahmah. Bangchi kum a ta leh kum leh ka thei nawn kei a, hi khalam toh kisai pen maw. Pathian toh kizopna, Jesu Khrist toh kizopna pen ka na nei hi na maw. 83 vel nak lam hi ta e. Baptisma ka tanna zong sawt pen mah ta. 67 kum vel lam hi ta. Ka kituiphumna. Tua huai a na hotdamna pen kha, tua heutupa Thangboi te hong hoh khong tan a leh huai lampang chu doubt neilou nei hia leh? Hichi dan a om pen. Huai lai na kipahpih bang ahia leh, bang ahia na kingakna san? Tua ta kingakna san bel. Ka pianthak chil a, ka lawmna leh ka kipahna pen. Leitung a zong hin hin lou mai a maw. Genthei thuak thuak nawn lou van gam a Pathian toh, Pathian kiang a, Pathian phat a nuamsa tak a hinkhua zat di, om tawntung mai ding chih khong ka thupi hi. Pathian a lam ah bel, a kum chiah ka thei kei a hi, kilatna hoihtak ka na nei hi na maw. Pathian toh kizom. A zong tua thei gegu mah. Ka gen, Pa Thangte, Pa Mate tung ka gen a. Kei pen hi nasem zaw, ka pian lim a kipan pen mi thazah leng a pu lou. Ka chiang a tua, hichi dan. Kong gen thuk lai mai de. Hiai dah, na ka na sep phak na maw. Burma lam khong a leng guk vei bang kawpi lam na na phak thou hi na maw. Dang a na na zin zin tou in tua. Guk vei na zong ka zin hi dah. China in khosik a kipan in. Tua China. Khosik pen hi kal nih khong om in ting pha in tua zeng mawk hi. Ka khut gel zeng, ka khe taklam zong zeng. Chia om tong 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 in. Sun tang mah hi. Pasal lianpi mahmah khat in kum phone hong phial ding khat kong hong lut phei. Tua in damna na ut hiam chi, ut kei zong chi pah. Na khut hong khak in na khut taklam chin ken ka khut zong chia ka ut bang a sawng thei lou maw. Chi dan a om kim tem den a chi. Ken ka khut ka zan thei kei ka chi hi, hi san mahmah leh te. Tua pasal lianpi khat. Wan nu sil, tua wan kon chi dan khat sil. Tua kipan in a, ni thum mai na, na khut in na na sem thei den, na khe leh na sik thei den. Na na sem thei ta di chi. Tua kipan, a ni thum ni chi a bel chi dan. Om thei pah lou na, ching tak kiziat tha khong suak a nawl lou la cha ka khut khong chia kuai kuai. Hoih khe pen mah kei ua ni thum a ni li. Tua thu zang chi mai den. Oh, hong kipan a. A dawi lam toh kisai a nong lutna nei in. Thilhihtheihna leh power chih dan pen nang a hong om dan a nang thei maw, ahihkeileh aman. Aman hong hilh tawm chih di mai. Oh, huai nung kha huai pa etkolna nuai a. He. Tun damlou khat bang bang, bang lou ding bang, bang teng hel a, bang teng piak a dam thei ding. Chih pen amah na dot ka dot chiang a maw, chih bang, chih bang teng hel leh chin hoih ding. Chih dan mah thu a chia gamta kei. Amah kua hia leh chih na thei hia leh? Thei lou. Thei lou in ahi zong amah pen hi zinglam tapa hi a. Bang a kibawl thei chi hia maw? Zinglam tapa hi a. Ka ngaihtuah dan a bel hi ka thei a maw. A bel chia bel kei ngai. A maitang khong a kimu thei hia? A maitang khong a kimu. Milian. Mihing mel mah. Mihing mel mah pu. A puan sil zong mihing sil leh ten mah su. A khuk nuai chiang pha in. Coat, overcoat chih dan. Pian chih dan lut hi. Huai nung hong kilak kha nawn. Kilak kha nawn lou. Bang na chi kihou leh khonung tulai khong a man hichia ama, bang ama etkolna nuai om nei leh hichibang, hichibang hi in hon chihte khong bangchi dan a, a thu hong tung a leh. Ziltawp ni leh Thoh leh ni ahi a ka kihou zel uh pen. Tua lou a, a dang kal a pen a kihou chih om thei khol lou. Na kihou chiang a chan mihing leh mihing kihou dan mah kihou amah kihou lou. Nang za maw, i chi dan a kihou lou maw, Pastor pu. Hichia kei khiang bul khat i sese, ve ka kihou nau zong. Khiang bul, khiang sing mun khat peuhpeuh a hi thei. Burma lam unaute chih dan kinga hi mai. Khiang bul khat i chia kun. Chia tawm khat ka kun na leh. Zil tawm ni leh, thoh leh ni ahihna leh, amah pen ka lungsim a hong kilang maw. In tua, ka deih bang leng tua ka nget thei. Chih dan ahi chi om. A chi huai zil tawm ni leh, thoh leh ni kichi pen bangchi a ni te hong om kha thei a leh. Tua pen. Kei a kipan theihsakna, i chi diam aman tua ni i nei kihou di kimu di hong chi tuan lou in maw. A ni pen tua ni. Thoh leh ni leh zil tawm ni mah hi leh chi hi. Kei a kipan deihtelna chi bang gen chian thei keng. Khalam vai hi chi pian chi mai mah leh. Tua na gen na te a kipan i chin a lak a lak a i tawm tou tou mai dia. Dena kong dot khat kong repeat thak kong gen thak dia. I bangchik lai hiam a Jesu Khrist hondampa na sangin piangthak maw. I piangthak, i Pathian lam thu a i na kilan khe ngei chi ni. I hua a hih khit nung a bangchi dan a i hichia a dawi nasepna lam toh kisai a va lut kha thei na hi peuh hia a. Na hotdamna lampang pen nang kingaihtuahna dan a dik na chih lai a, a diklouh pi khat, a kilim neih pi khat, a hih khak ziak hi deuh chia. Pu nihna sem dan a om theih mah di hia, huai kal nang na feel dan maw, i sa na dia piangthak hi nga. I ka va hih chia, nang a kisiam louh tanna om lou hia, ahihkeileh. Chih dan kal maw. Hi chih dan hi. Na na piangthak in, na gen ding, kuaite chih dan leh, Pastor pu na mangngilh kei la maw. Ka gen nop thang suak deuh deuh. Ni piang ka na pianthak khit sawt het lou. Kha li hiam khat pai in. Ka nau mahmah lai na mahmah khat nungak hel. Tangval khat meiphuai lai thal tuk in. Kei zong om lou, lungthu lak a tel lai in. Zin ding. Tua a palian dang palian te lungchin a tel lai in. Lei basi ka zin khawm ding chi. Ka kuan kal hi, ka zin kal hi. Lungthul ka inn uh nih vei zong en un. A zin a chih chiang ua, a ngaihtuah dan in thei lou. Kei leh zin suak thei lou in. Tui tam ai sia leh zom lou in tui bel. Ki en pai, ka tul en pai a teng hi ua mahmah. A dang kizong zong. Chin a nu leh pa pen ka vang kilua in ka. Na sanggampa, na nau en leh chin nang khut a kinga hi chi pa. Amah ka et chiang a pen. Si taktak mah leh kilawm. A lang maw ka chi maw. Pen haksa lou ding hi a. Kam khat kam nih. Thil khat hi in a, peleng a dam leh ding hi a. Chih ka ngaihdan khat hong suak maw, a nu leh a pa khitui ka muh chiang a thei lou maw. Kei a kipan damna om ding a leng bang hi, Pathian zong ngaihdan ngai khol ding maw, thil se sem leh leng a chih ngaihdan toh. Tua ka nasep leh, ana zehpih kha suak ka hi chiang maw. Tua kipan hi chia, om tou tou, om tou tou in. Sawt ta di Christian thu kizak nang kisuah di ba tu. A suah ua thei. A mi dam. E, mi dam e. Ahihleh tua omdan chu, nang tua dawi siampu hihna toh kisai hun masa khat chiang a practice ana sem tou tou in, a na sep lai tak mah a, piangthak maw. Na piangthak khit nung a na hih hilou a. Huai chia na sep pai tou tou pen hi lai tak hiam khat a. Piangthak in huan nung pen khawl na sawm himahleh, chia thil tung khat hong om chiang a, nang a hihtheihna leh bang hiam na neih pen. Va zang khe kha nawn zel chih dan deuh a pai. Tua dan a hong pai in zehpih kha ka hi chia. A ban a sep ding. Chia hong om tou tou, hong om tou tou in chia. Kum bang hiam khat kum 20 tang khong. Chia na pai sau nawn suak chih dan e. Ka dan pai. Chih leh nung kik zek lai leng tua na hihtheihna te toh kisai maw, tua huai a hong kilak pa khat in na hon piak ahi kawmkawm a, huai ban a zil beh chih hiam bangchi dan a, nang huai hihtheihna nei na hi chih kithei na hia leh? Amah tang in chi ni, tua i chih dan a, thil ka muh ma, ka tan ma a, zong pen, ka tangval lai khong a pen, dawi thu toh kisai pen. Pawlkam mai ka ma leng ka na top khat hi nu. Oh, lunglut ngiat khat. Lunglut ngiat khat. Beh la pa maw, a buai se se sem khat. Pu nei kha tai sia. A kiphasak nam tho kai chi mai leng maw. Chu leh chu huai hong kilak pa leh hong kimawk lak hilou, nang ana lunglut sa ban a bangtan hiam? Ana hi khin sim sa dan nei ve leh maw. Hi khin sim. Ahi zong kizang khel tuan lou maw. A guk khong a chia lung a khoih sak sim khong hel bawl in. A kiphat sak sim leh kingaihsak theihna chih khong maw. Chi dan khong bang leng ana kila tho hi. Tuamtuam, tuamtuam chi ni. Dawi thu chih zong lam tampi om in, zawldei a kichi bang leng nam 12 bang a pha tho hi maw. Theih khit zoh di. Tua nang hihtheihna tawi pen a min nei deuh dan ahi, kei leh tua bang lam te na gen dan kei a, a thil hoih lam pang ngen ahi na chih pen kha. Huchi dan a bawngbawng a khen hileh. Nang a kha bangchi dan gei a gen di de leh. Tua kei lai lam chi leng. Kei lai lam bel. Dam theihna lam hi deuh. Damlou kep dam lam. Ahi a ka na paisan dan deuh pen. Ahi zong tua dan i na sep tou chiang in a, nu leh pa kal bang leng hihthei sam hi chiang maw. Tua lam bang chi mawng taite bang leng na guak suak sak lou zel. Chi na a dang. A kisapna bangbang chi di mai sep theih dan lam ahihleh na huh na panpih. Na hoih sem dan a kingaihtuah theih dan khop a om chi dan. Thil gilou sem a na kingaihtuah lou ngawk mah kai. A chih leh ken thil khat kon dong dia maw. I toh kan zel zul mai dia kihouna ban tang ahih chiang in a. Jesu Khrist hondampa ding a na sang dan sau lou nong gen thei diam? Jesu Khrist hondampa dia ka na pom dan pen, ka na san dan pen hi. Mi khial hi. Kei na sep hoih mahmah in a, gampa mupa zong gamtat hoih zong. Hoih kichi mawk ta leng. Khial a suak khial sisan kai chiang maw. Kei a hi siamtanna leh diktatna om thei himhim lou ding. Jesu pen a thak a ka pom a. Ka hindan lui pen ka nutsiat kei leh. Kei a pen hi hotdam gupna om thei lou himhim leh chih. Kiphawkna maw. Lungthul. Kawlkhum te lawi ve. Kawlkhum te lawi chialpi ve. Tuate hong chialpi lai ve. Ka na kilat, ka na piangthak. Tua chih tak. Tua men la hoih nop leng nuam mah in. Mun khat peuhpeuh hoih in a, vak in a zin in vak leng, in om leng nuam. A nop a nuam zangkhaina khat maw. A nop a nopna khat om in. Sih khamuanna kinei. I chih chia bel launa ding leng tam nawnlou chih dan khat a chiang om. I chih tak a i lunglutna leh i thahatlouh mah toh. I tua lam a, tua ka nasepna lam a ka na awn kha, ka na puk kha chih thu ahi a. Ka kilatna, a kum ka thei kei. Pa Phon Khan Suan te, bawlung pai lai. Sawt nung sawt kuam ta. Tua hun, tua kum hi ka na kilat. Na kingakna pen maw, tua na hon gen a leh, a nangmah hihtheih hilou ahi. Jesu Khrist a na kipiak lut pen, huai pen kha. Tua om kha lou deuh chih, na piangthak ma kipan a hi dawisiam pu hihna leh nasep theihna na na neih toutou pen. Nong piangthak a hun khat lai na khawlsan in na zom den a na chih bang a. Mi hinna leh sihna tungtang a nang a, midang a na hihtheihna om pen. I ut man hilou a, a demand a san luat man a, va hih kha nawn in, huai kipan hong puk nawn in. Huai in na hotdamna toh kisai chu, hichi lawmlawm a, buaisak toh na piangthak taktak. Hi kei leng, piangthak taktak hi nga hi ka va hih chiang, na hih teng in nang a kisiam lou tanna khat a om thou. Om gige thou tua pen. Om ni lou. Chih leh chu na hinkhua genthei mahmah kum 30 pah na zang leh ne vele maw. Sum leh pai ka ngah hi zong maw. Hi pen hi a nop phet louhna khat om veve sa. Tua na kisiamtan louhna khong ziak mah a leh, biakin a thu sawm a khat pe veve thou huaite lak a pat a. Pe thou. Tua ya, dawi a na sa na, na sum muhte pat a sawm a khat pia. Lamdang thou maw. Pa piak lou ding Pathian hing nei. Pathian toh kisai a chu gindan kichian tak Pathian hing om ai chih chu chiang lou tel ni vai maw thou. A dawi leh om, Pathian leh om, hileh huai dawi thilhihtheihna pen zang a, mega na zong kha chih thu suak kei chu maw. Suak ding. A chih leh maw Pa Pau, tua dawi nasep kum 30 val bang hi hi chin a maw. Na lunglut lam hi'n chin. Huai nasep sungin kipahna taktak na nei a. Ahihkeileh tua nong kipiak khiak apat na kipahna toh koi a, a lamdang a kikhaihna maw, non gen zik diam. Ka kipiak khiak ma pen kipahna chih hiam mel khollou. Chih dan a ki om mel mual, ki om mel mual chih dan khat om, ki om thoi maw. Tua ka kipiak khiak kipan bel zangkhaina khat. Ka chitung, ka sapum damlouhna om leh zong lungmuanna khat maw. Thazanna khat bel om ni lou. In, chi mai leng, nou nong pai ding mang uh ka zak mang zong ka, nong pasak a ka sakna khat om. Ana thawm hau, chi dan khat om. Nidang a chu ana thawm hau, dik chan. Nidang a chu Pathian mite chi ni, Pathian mi va chi zen, Pathian nasemte mah. Leh chialpi mite khong leh pastor bang in bia nong fan chat chu. Na lungsim khat a dipkuatna khat, patauhna khat den chia. Ang hoh kha ni, kiu thel lou. Tua bel hua lungput om nawn lou, amaute leh ngaih zaw, chi dan a om thei maw. Ka hinpih, ka hinpih mah hi a. Ka sisan a ka kingaih, chia maw kilawm bawl thei. Dan om in chin. Huai chia khat kon dong lai aw. Min a gen chiang nih vei thum vei bang. Chi dan a na nungtolh ta chin chin maw. Min hon muang nawn lou chu hi ve a siang siang gen leh maw. Huai kawmkal a tua nang na pukna, na kipiak thakna chi mai ni. Na kumpi non khengna, na biak pen non khengna tung a maw. Nang huchi dan thilhihtheihna pen kha mang theilou ahi chi chin a. Tua nang kipiak a leh na hotdamna a kichian tak ahih nak leh huaite mang lou om thei dia lailai a. I maw. Huai ban a pukna kichi nang na maban a tuak, i zenna bang tuak tou lai di chin a maw. Ka tuak leh zong maw. Teitei lai diam. Tuak ka hi mai diam maw. Ka sih leh Pathian a si ka hi mai ding chi ka thutanna hi leuleu maw. Hichi dan in hong muang lah kei un lan. Zawi na maw. Hi pen pan chi tak mah pal la. Sih tan a ni a Pathian a ni a kichiam kin ka hi chia maw. Muang lah het kei un lan. Kong vaikhak nop zik phot zel leng a tawp nai nai ve na maw. Thumna mah zui ni lou leu chun ka pen mah ve. Panpih theihna pen. Ahi. A chih leh, i a dang, lunglut huai. Ding, thei nop tam luan chin dong, kon dong zungzung mai dia. Nuam lou second la. Damna toh kisai khong, i gen khin ta a. I zalam i lei na hal ua kipahhuai mahmah maw. Huai a, pat in a, i tuni tan bang zu dawn nawn lou. Siang a siangthou ta chih khong i theih ziakin Toupa min i phat a. Huchi kawm in a chih leh, na hihna te khong bang leh min lunglutna bang na nei di ua. Khatveivei hong gen chiang un a, zan a kihouna leh nong gen khak zual pen hong gen thak leh chin chih ka ut a. Huai chu, mi khenkhat bang hun tawmchik a mun khat va tung thei mawk maw. Tua pen bang leh ei chauh hilou a, hiai a entute khong bang in leh ana thei ut diu hia. Huai toh kisai in nang leh chu lamdang na sak chu hi thou. Hileh huai pen nong gen thei diam. Sa lou in. A thu lamdang leh a taktakna khat hi mah in maw. Tun hiai akipan Singngat tun dak 8 leh kim bang hita hiam maw. Dak 10, 11 tan bang kitung mawk de kei pai leh. Lu leh khol ta leh zong khawng lou maw. 11 chiang a bel tun ngap. Ha theilou na nga tung di kai. Nidang bang a ka thil sep lai leh maw. Tua pen a zeh tan khat om in. Hiai khua kipan khe ding hileh, Suangdai khomual ah i malam ngah a, phuisam ding khat om in. Tua paisuk ding tui lak a huai en pai tak i lep chiah hih nawn ding a tang teng hi mai. A mual i kan ding chiang a i tunna ding mah lam mah ngah a sia phuisam ding. In i tunna ding khomual i tun chiang a nunglam ngat theih pat maw. Tua nunglam ngat dingin tua kihup hi ven. Phuisam sang cha kihup in. Tua i hup lut zah i phih khiak, i siat khiak kei leh pen zan a kimu theilou zel hi. I lu na in. Kimu theilou i chi zau. Ong imusak theilou zel hi tu. Tua dan na sep zong. Thil pak peuh hi. A haksa lou kei chih ding hi mai. Tua bang zong tun baihna. Ni khat lampi bang dakkal 2, dakkal 3 a tunna bang na chin thil a shortcut a nuam bang maw. Ni zong a haksa a gimpi om veve. A tan ding mah a nung gu chi diam. Om veve. A nung gu na chih pen bang a. A nung gu ka chih maw. Tun tua dan a thil sem ding Singngat pai di, tung di. Tua kipan dak 8 a kipan ding in dak 9, dak 10, 11 bang tung di. A nung gu ka chih pen tua ka huk khiak zah hiam. Hia phih khe lou kha chin om leng pen. A zan khong a kei ihmu lou ding ka hi tua a nung gu hi pah. Ihmu lou chu hon subuai om dan hi ai ke lou. Hon subuai om hi tuan lou in chia. Hi thei lou hi bang hi thei lou. Thok maw nang a gen ding na leng ka thei siam. Chi le, chi le kidong mai leng huai lou zan, i gen kha, zu huai. Saliam khong i zuih chiang a sa su toh, a sa pai nawn lou dia huai, na phuisam chih dan leh hiam om thei hiam maw. Huai pen a taktak a na tuah khak dan te uh leh bangchi dan a phuisam chih nang cheu diam leh. I tua pen i sakhi tak huai leh samin nei a kizang a maw. I sakhi khong, ngal khong, chiang kizang khol lou in. Sahang khong leh vom khong kizang bek in maw. Tun sa khat kap liam ding in vom bang. Gentehna kap liam ding. Tua, i kap liam in tuni ba zui in, zui moh sim maw, pha zou lou chih bang a om. Tua, i tawp ding chiang a, phuisam ding in, tua, a khe kha pa siat. Tua i siat, i siat tak a kipan a tua, a vom pen in, maban, sawn thei nawn hi lou chia om na, om chip. Huchi dan na na mat uh om, om ta maw? Om ai thum khong. A chi huai na phuisam na chih pen bangchi dan bang, a thumal khong bang hi de. A thumal, a thupi khol kei a. Ka chih maw. I bang khat. Hang tau lou chen. I hang. Han lam. Kei bang. A dawi mah hi lo, a dawi. A dawi min lo. A dawi min hang tau mah hi. Hang tau mah, ka thei nawn kei lo. Hang tau neih sa, samosa pa maw. Bang kichi zong mah hi. Mana son te ke na nunga, na nunga. Tai kua ma na ma kim pi jing chi dan a di ve. Chia ke chin chia i sial. A maban lam pen. Khomi a lam ngua chia maw pai nawn lou chi dan. Tua thu pen tua sakhinna pen. Gan bang kai di. Bawng bang kai di, loi bang kai di. A nua kai chia gen hak. Chih bang om thei hiam. Tua phuisam in a i chin a gan ba deng lian. A pai nuam lou te pai. Pai thei mawk hi maw. Tua chiang a pai nuam lua te bang. Na ma khimpi chi, na ma tai kua bang chi lian. Muak bebek a zan muak lum zou bang zong om thei. Na bel, Satan a dawi thil i theihna ngen mah chu hi de maw te. A lamdang. A chi leh tu sa ai kichi te, huaite pawl hi, sa mat theihna di chihte pawl khong te, ahihkeileh bang ahia, a captive te pawl khong, huaite pawl nang hih khak theih om hia leh? Tuate ken hih thei lou. Hih thei lou hi top mai. Hih thei lou te. Lamdang mahmah zel maw. Hih thei lou te pen hih thei lou. Hih thei lou. Tua dan a, i gam a dawi nasepna leh, dawi nasepna toh kisai a, siampu dan a nang hong om kha suak hi chin a maw leh. Huchi lou nang lou midang tua dan a, a dawi lam toh kisai a mi, hichi dan a dang om thou chi a mi gen di kei leh leh maw. Na theihna dan leh nou leh nou kal khong a kitheihsiam louhna chih khong om kha bang om thei hia, ahihkeileh huchi dan midang om in na thei hia, ahihkeileh nang ei gam ei tang a dia. Nang kia na hi. Kei lou a dang, ei mi kampau ka thei khol kei hia. Suangpu Siantung kichi. Pute, amah Kawl kal kha lou. Tua om dia. Tua lou bel a thei lou hi mai ing. Ei mi kampau mah, chi dan thei sam. Ei mi taktak a na hi tam lou dan ei bel maw. Om khol lou. Ahihleh tua, Meiteite Maibi, Maiba chihte toh kisai a maw. Nang theihna dan chiang tan a, bangchin na thei a te a. Amau hihtheihna toh nang hihtheihna a kibatna om thou hia, ahihkeileh a chituamna om hia? Kibang, a kibang veve di aw ka chihna khat zong om thei mawk mah hi ka chihna. A Meiteite mahmah in zat piang zat zel uh hiam maw. Ahi a kou mite a hat lou. Chi se. Oh, hi lai maw. A Meiteite a hat lou. Kou mite ka zat zong ka na lou chi. A Meiteite mah in hong zang thei zel ko, mah in. Tam lou in hong zang thei uh, giat khong hong zang phai khong. Meirang lak, Lamka lak chia khong hong zang. Amau hi dan pen bang va pak chih khong, va tawp chih khong, bang a va pal chih khong. Gan sisan mah ngaina un maw. Ken bel gan lam sang zang, sisan zang ke. A chih leh tua, i bum kileh chihte pawl khong hia maw nang hih khak deuhte kha. Ai deuh. Huai chia kau kei chihte khong hia. Huaite loi khong kha, i bang i chi gen deuh hia ya. I nang hihtheihna tuam liauliau dan a hong pai leh, ei gam a dia nang a sang pen dan nei diam. A ziak khong, a hih zekzek khong om thou hia maw. Hi a ze, mi tuma khong mi houlimna ka zak chih leh, hiai lampang a, a sang mahmah tawi om ahi chih kha. Huai, hiai kimal a dang omlou nei leh nangmah hi nei chia huaite khong kha. Mi hihtheihlouh nang na hihtheih chih khong om tham di hia maw. Huaite khong bangchi dan nei te leh. A thu hi, a sang zong om mai in chin, a niam zong om mai in chin. Thu kichi pen, hiai dawi thu kichi pen, upa lai a zong ana gen kha tuam in. Nampi ta lou in zong zang pai khol lou ahi, zang thei khol lou na chi un maw. Tua leh, i a pian a kipan tal a kizawng ngei mi in zong tawi hat lou na chi. Tua banah, thu kichi pen, a zang thei zong in a zang theilou om se in. A hat pen va chih ding zong a diam. Thei tuan khol lou. In lungnoi thu lak a bel, zat theih pawl mah hi in kithei mai. Kei a pen maw. A chi leh maw papa. Tua nang a pen kha a nam lian pen te chi nei vai maw. A nam min kha bang ahi. Hilou a, nena ka gen dan maw. Nampi a kilou lou ten tawi theilou. A mi poimoh chi a maw, a tawi tu pa. Nampi chih pen nam neu. Zong om lai lou dia maw, nampi kichi. Bang chi dia. Bang chi gen deuh a. A dawi nam a maw. Hilou ve. A dawi nam hilou, amah a neitu pa maw. A kem dingte, a zang dingte maw. Tua. Nampi ta dan lou ten zong. Huai, nampi non chi chiang. Chi dan. Huchi leh huai a tua. I, ei lak bang leh siang lou, kau nei chih te om e, huaite khong nampi dan a kikoih diam hiai lampang, hiai thu nasepna lampang a chi zen leh kei leh nampi chihte a beh pai ahi diam, kei leh bangchi pai di. A beh dan. A beh dan hi zat. A beh dan maw. A chih leh papa nu bang beh ni ua leh. Kou Sukte. Sukte maw. Oh. Sukte chu gal hat a i thei mah hia maw. Huchia a nampi te hih thei chi dan. A chih lamdang ka sak mahmah khat hi huai. Thautang in a khak theilou. Thil na kepsak chi dan deuhte pawl khong kha huai kha. Bangchi dan a thautang kha theilou taktak diam. Chi khong hi. Theilou taktak mah di hia. Lou mah. Muanhuai taktak di hia chi. Diam theilou. Maw theilou lou. Tua i kepsakte lah. A si e thau in a si e chih lah kigen khol lou maw. Na chin a si e leh chih zong kigen khol lou in va kichingching, va kikankan khol lou chia. Bang dinmun a om a chih lah kithei ban lou in. Si chu si thou diu hia maw khat. Si bel si thou ve. Thautang bulh lou, thautang khak theilou chih hial na lam. Hial in ka om khol kei a. Ahi zong bang hiam, a bulh lou lam leh a khak theilou lam hi din ka om kei a ka ngaihtuahna khat a. Tua dan na pen, a kemten, tua kimuanpih i chi diam maw, tua kimuanpih kisuanpih. Ahi ziak va kikap leh zong, kikha tuan lou ding chi a, thautang pam mai hiam, chia mi theih ding, tua pen, a thu a gingsak a. Chih dan bang leh, Propaganda lel lel. Propaganda pe a. Hangsan tak a si kha veve di chi dan deuh a. Amau huchia, min huchi dan in va attack dek bang in om ta leh, hua pen hang in a, i theihtheihna dan khong ana nei thei diu hia. I tua kepsak ten maw. Thei zenzen lou. Oh. Thei mawngmawng lou. Na kepsak i chihte bang ahia leh, koi a buai bang, a van bang ahia leh? A van pen tua, i zantara, i chih Meitei te na bu. Oh. Tuate sunga koi. Suang. Suang i pen. Suang. Amau taksa puak bek tu ngai chihna. Ya, puak, taksa te cha kisukha bek. A chih leh chu huaite khong chu a test chu ngamhuai tuan lou de ve maw leh. Ngamhuai lou ve, zenzen na. Test hi phial kha mawk leh, si mai. Si thei tou di chang. Si thei tou. Muan tak tak lou di chang. Huai pen. Ai, di da. Psychology, ahihkeileh ngaihtuahna. Koi te hiam, i hangsanna maimai dan suak si maw. Hangsan ni ta. Hangsan kawm mah. Si. Amau ginna, amau ginna hong hi sim mai chihna maw leh. Ginna, amau upna, muanna. Ahihleh maw khat i poimoh mahmah ka sak chu. Tua dan a na hih dekte khalam dinmun toh kisai a mi piangthak diktak, Jesu Khrist a hotdamna kichiantak neite leh neiloute kal khawng ah, tua bang thilhihtheihna leh bang hiamte om theih leh om theihlouh a kinga thou hia? Mi piangthakte zong tua bang a hihtheih dan om veve ahihkeileh piangthak diktakte tuate zang dia, i bangchi dia. A duai lamte hon phal louhna chi hiam, om chi dan om thei. Tua dan bel om tuan kei. In ka ngaihtuah dan khat a, ka ngaih dan khat a. Tua dan lungsim a neite pen hi, i Pathian toh kal lam pen pianthakna pen a nei kei uh chih siang hi mai in ka thei ka chi. Oh. Pathian hatna sa dawi muang zaw chu hi peuhmah mai uh. A lungput uh leh a approach uh leh chu diklou himhim hita maw. A chih leh hiai kau kei chih chu piangthak diktak kau in kei thei din na gingta hia leh? Ahihkeileh bum thei din na gingta hia? Pathian tua minu tua mipa mah bum a kawm a chi zenzen lou di a maw. Piangthak taktak a leh bum in ana kei chi ngam. Oh. Bum in zou lou hial. Kau in zong zou lou. Pathian mi diktak. Hotdamna kichi na poimoh lou te leh. Kipiangthak sak sim la kau khong a buaipihte chu gintak huai lou deuh mah hi uh maw leh. Chih leh tua na gen mah bang a, hichia i gen suk mai leh. I saptuam upa pipi khong hong pai in, huchi khong a hong om mai leh, amaute leh piangthak na um hetlou ding nei ve maw nang? Um lou ken. A leh lam a nu. A lem chi. A lem chi. A chih leh ei sung bang a huchi dan. Ei sung a tam maw. Saptuam makai om thei maw. Om tham, om tham. A min va lawh khiak pen. Dot dong gun lou. A tam uh a. Bang. A tam uh a. Tam veve. A chih EBC sung khong a thaunilh hong hon na om kha hia leh thaunilh na tang saptuam upa. Om veve. Om maw. Nang huate khong pastor leh om. Bangchin na na dawng a leh huate khong. Ken bel maw, pastor pa. Kei sum muhna na leh na holou kei. Siang hi leh maw. Pastor leh hong pai na chi maw. A chi leh maw. Pastor leh. Bang ki lamdang maw. Bang ki sang pai ua di papa. Khampih mah hi sa. Pathian hi hilh zou lou maw. Hilh zou lou in. Leh lungdong kisa sa min mun teng maw teng khong a cha mai mi mai ma la khong na pan sa. A chih maw. Bei dong maw to chiang mai bang chi a ya chiang dong khang chi thu hi. Nang dinmun omdan chu mi bei dot tawp khawk a naih uh hi deuh naih chu maw. Tua dan koi hiam khat a, amau lungkhamna mangbatna pen a suveng thiam leh chu nang tantung lou a zong a piang di tampi om kha maithei maw. Nang kiang tun chia chu very serious hita. Last resort di chih dan deuh. Nang a lametna bei chia chu, a lametna tengteng uh bei di khop a om chihna chu maw. Tua dan. Pastor khat in a lametna tawp khawk nang a koih maw kei leh chu buaihuai mahmah khat chu suak leh maw. A chian uh suak ngawng leh. A chih leh, i Lamka a, i chian a hong kikemsak chih leh, huai dan deuh. Ni za lam in ba leh na na pai suk a maw, hiai lak a chiampi nei lai a. Huchi ahihleh mi bangzah hong om di Lamka sung himhim a, na na koih kha. Ka sep pa kipan maw. Hi. Thei, thei. A ziak ahihleh Lamka i chih kha Christian gam hia. A chih leh sum tam na muhna pen leh Lamka ahi mai diam. Lamka leh Aizawl lak khong leh Lamka lak mah hi pen sum tam ka muhna. Nang na hisap dan in a Lamka mi bangzah tan khong hi na gingta, approximately maw. A dik chet gen thei kei leh leh na gintakna. 400 lak a phai maw. Numei pasal. 400 a phai maw. Ei, EBC saptuam sung mai ve aw. Biak a maw. Tua zom a, i unau Zote maw. Ahi ve. Thadou lam nung tam zat khol lou. A chih leh maw papa. Kawmkal ah tua, amau dawi vai muanna bitna om di sau hia maw. A kipahhuai lou dan, nang tua na biak sung a leh kipahna khat leh om lou chi hia maw. Huai dan a tua na va kol khak ten kipahna ana mu hia. Nang theih dan maw. Kei va kol sung in a maw. Kipahna, a damloute, hong dam chiang a kipak thou, sawt a kipak khol lou mai thei, i thei kei maw. Ahihleh tua na hihna khong pansan in kum khat in bangzah khong na mu zou dia leh tangpi in a sum dan. Thei kei ve aw, damlou a tam leh. A sum tam ahi a maw. Tua chiang a rate bawl maw, ahihkeileh amah hong piak dan. Rate zong kinei thou in. Ahi zong rate nei sia, ei mi kampau lak leh, hiai namdang Kawl leh Burma te lak khong a bang. A neih sing uleh tampi pi ki demand thou. Nang theihna dan khat nei thou di nei chiang te chu. A lou theilou in bel rate kinei in, a niam thei pen maw. A la si tan bel a mi. Tamna case khat, tamna lak khakna pen bangzah na la dia leh. 70,000. Huai kha, hun bangtan khong na beih na sual a ngai leh. Hun sawt khol kei, kha nih sung khong sual khong. Huchia, na sual dan khat ve zou lou chia beh hi zel chi dan hi huai kha, bang chi dan. Pai dan a, kei leh. Hichi dan, hichi dan a sum tam deuh ka lakna te pen khat ve thu a. Nawk khat thu a va sep theih chi hi leng. Sisan zong zou lou thei chiang maw. A step, a step dan a kisuan in. Khat ve thu a damdawi piak di ngai zong. Hi teng, hi teng na na pia in kichi. Tua kichi nawn in, kichi nawn in chia kha nih sung khong check iam. Chi dan. A case a sang te amau. A serious leh te mai tua dan tan. Amau ginna toh leh chu kisukha mahmah di ve maw thou a. A gintak uleh, gintak lou kal khong a nang hihte, tangtung lou chih khong a om sam. Om sam, om veve. Om veve maw pastor pu tuan na chih pen, om dong tu. Amau hong gingta, hong gingta tak in hong bum a ka theih pen. Amau kei hong um kei leh hong dam hi. Kisi. Pathian thu toh kibat louhna tak hi ve maw. Tun, Pathian a lametna, gintakna neite pen, upna, dampih kichi hiam maw. Tun hong um kei leh hong bum a ka theih pen, ka sep leh dam ve. Dawi na sep thei. Hichi dan. Tua bum sang a sang zaw thamuan nong, tua na pianthak a hoihlai nong puk nawnna na gen pen huai, mi sisa kaithou chih pen, huai pen kha lamdang ka sak mahmah khat e, huai kha chiang zaw nong gen bangchi dan mi sisa huai kaithou thei maw. Dawite hihtheihna tung a i koih hiam maw, mi tau nau tang in huai kha bangchi dan ahi de. Amah ana si khin siang mah hi. A si khin siang lou ve. Si zen lou in amah nungak hel meiphuai lai chia. Lawmte toh chiam nui in puk, nui in puk maw. A nui dan a amau a lawmte ngaihtuah lam ah pen ana buai gawp khin ta. Ai chi mah in ai chi a lawm a lawm a zawn tu. Tua den a ka gen, ya lungchin lam a ka pai in ka khin lou ka chih pen. Tun amah leng tangval lai in zi nei ngai lou. Ya, kilawh in, Kerala lam ah mah. A chih leh, a tua chih hong vot nai lou maw. Amah a chih vot lou. Amah pen kha dawi hi, ahi a, kia leh amah damlouh ziak. Kau val. Kau val. Kau val. Oh. Chilphuan khong pawt thei te hia leh. Chilphuan pawt tuan. Nam tampi a pai. Tun tua ka i chih bang. A chilphuan leng pawt lou chiam min. Chian a nak, a nak dan leng. Oh. Ei, tua dam lai te nak dan a, nak khol lou in, nak dan tua mi hi lup lup chih dan ka dan a. Tua pen a damna haksa lou pi. Haksa lou chi leh. Damdawi bawl in pia in. Hong thal in. Nopsa lou in hong thou tou in. A kam khua in va hi leh. Oh. A dam mai. A dam. A chih leh huai tu in nang khoih lou leh chin na paisuak dia. Paisuak dia. Kuak sawm un chin tua, ya, Singata, ma zong pa gung kham zong gung. Innkuanpihte hi a maw. Na, poleu bel Singngat tun mang lou di sit, sit a tak. A chih leh nang hiai kau kei, hiai pen, i heart attack ziak chih dan deuh khen thei nei ve maw nang? A sou ka let leh thei kei va, sou in gen nei. Sou in, a sou chia ka let leh. A chih leh maw papa huai a bang damdawi khong ana si? A si lou zung, lahu zung ka zang a maw. Lahu zung maw. Lahu zung leh ai. A lahu zung leh ai te a thilhihtheihna om chu lou din huaite zang a nang phui na sam man a. Phui ka sam man a. A tuate gel hel in a va pe leng bang ka na hong. A phui sam, a phui sam te ne chu maw, a phui sam te. Tua malam a na dawi bawmte leh na vanzate tengteng hal hi hang a maw. Nangmah mimal mahmah thuphone a pansan a. Huchi ta leh huai nung sia khong bang, a dawi nasepnate tengteng tawpsan a. Pathian a diang kipe khia in, huaite tengteng tawpsan a. Na hinkhua hong kikhek thak chi ni maw. Huchi hi ta leh huai nung sia khong a bang hiam a dawite khong in nang lam hiai kei leh ngaihtuahna hiam sun kamkal zan kamkal in a, nang tung a bang hiam khat, a nop lou, a sep uh chih khong a om kha hiam chih dan deuh nang a lauthawng huai lam a om in na thei hia? Ka chih dan lam bel om in. Ka thei khol kei. Tuni tan maw. Oh, nang kep kha, ka chi nang hon kiamtu pa chu mi hoih mahmah hi di maw, hiai tan hon kep nung a leu chia. Na kiheisan a, bangmah leh hon khoih khol lou hi leh chu maw. Hon khoih lou hial leh. Hon khoih leh, hon khoih ahi mai dia maw. Pathian min a. Pathian min a, Pathian nang min a Jesu Khrist pen mah. Hangsan taka na gup ngam nak leh maw. Aman chu na tung a tu bangmah tu hih thei kei mah dia. Ni huai kal lak khong sana dia mi na ana lauthawng mahmah uh a gen uh om ziak a ka gen. Maw chi leh. Amah leh innkuante a ding tuni chia khong a dawite'n, nuam lou pi na om kha thei dia maw chih thanpha khong bang maw chih chu. Nang mi hong theihna dan a i gam a dia, i dawi lam toh kisai a, a reng sang mahmah pawl a hong thei uh ahih leh maw. Nang leh na mimal hinkhua leh innsung khosa khong tanpha a, i nasep theihna khong nei diam tuate tengteng bang om hita leh Pathian thu toh bangchin, i dai kai thei dia chih khong maw. Ka sak thu hi. Khat, nidang a video khong et chia leh, kilunglut hi vo, hiai tawm chikchik a thil tung chih te loi maw. Tun chu kilunglut leh, hi theilou phot theih chiang. Hi thei leh ki ut lou phot theih chiang a huai lam pang te leh maw. Ka gen nop khat ahih leh, tua nang huchia va hih thei hi chih na, a mual teng a bang phuisam suk maw. Huchia pai suksuk ahih leh, khenkhatte nang bang, khenkhatte tung baih dia na deih pawl bang om leh, tuate pen na hihsak thei diam? Hihsak theilou di, kei ka tel kei leh theilou. Oh. Zia maw. Keimah ka makaih kul di. Oh. Kei tel lou a bel theilou. Oh. Hausakna lam toh kisai nei thei diam leh? Theilou. Hausakna lam khong hih theilou zia. Damtheihna lam deuh. Damtheihna lam deuh. Hi deuh, hi deuh. Ai leh tua na tawpsan nung in a mi hong naih om tham hia leh? Hiai lamte bel i tangthu theiloute pen guk kong kuan kha uh. Ka na guk kik sak a maw. Ka kilan hing kai ta ka sem nawn hing kei. Ka na chih sang. Hiai, i Lamka lam, mak lamte bel hong kilak kha lem kei pah. Hoih mahmah chih ding i, kisuan maw. Hi kei leh, hong pai om tham di. Huai chihna mahmah tua dai kai pen hoih lua. A dang a thupi zaw a om thei lai leh, a deihhuai lai. A theilou. Nong nai nawn mahmah kei leh maw. Nai nawn mahmah kei leh. Tua na gen leh hiai, hiai ti hiai leh gen zual theih hiam maw. Gen chiah maw. Gen chiah tawpna a nang na kam mahmah in a hi toh kisai a na kikhekna om ziak leh. Mipite kuakua na na hihna sate hita leh maw. I tunung a mi lametna tukna khat hong suak phot na hih chiang a, na chih bang a nang a pen a se lam hilou a, a hoih lam dan hong hih mawk leh. I mi a dia zong a lametna lianpi om thei dinmun na hih chiang a. Hileh zong tua kawmkal a hiai dawi leh kau nasep theihna sia Pathian thilhihtheihna mah muanhuai zaw ahi maw. Chih lam a midangte i hanthawnna kawm nang mahmah zong, i kuaman nang a lametna a koih nawn louhna dia. I kan vaikhak nopna neih leh tua dan sau lou in hong gen dia maw. I khat kong gen lai zual dia. I tua na hong kilat khiak khit nung in a nang na omdan a kikhekna na chan nang a pet pen maw. Huai pen lou dang khong a om kha zenzen hia? Om. ka chih pen tua nang i nong kilat khiak khit nungin na mel bang lon tang in i thei a. Huai lou dang bang, ahihkeileh i, hiai, nang na thumpih gige khong om uh maw mi huai lam a. Nang a di mahmah min lou zel na thumpih om uh. Bible hong pe pawl bang om uh. Hiaite a di khong a thukhak nop na neih leh leh i gen thei ahi tua kha, tua leh maw. Huai ban ah i bang a tua, i nang na kikheng khit nung a, na lungsim a nop a nopna khat om hi di chu. Zalam a ka hoh khong a chu ana nuam lou nei ve leh, ana kun de du den chi china tua chu. Hong i mit tang a leh ki en ngam tai chia maw. Lungmuanna mahmah khat. Hiai na kikhengna neng chikchik om te khong nong gen thei dia, sungkua na. Sung a kikhekna, nangmah mimal a kikhekna om, innkuanpihte toh kikhekna, zi leh tate kal khong bang a maw. Amau bang hong theihpih uh, nang na gen khiak nop om hiam chihte khong leh maw. Ka, hichia ka kikhek, ka kilat khiak, ka pianthak chih ni maw. Inn lam ka tun ma in, inn lam a te na na thei a. Thu bel hat thou hi di. Tua ka tanu non yang boi bang pen na kipak lou na kap lian in ka tun. Lawinu bel khat vei ka tung hin maw. Ken bangmah thei kha keng chih san. Lung kipak mel khol ken. Chi mai leng maw. Hin chin, hichi dan pen. A himhim thu in a. Chin in zui in zong, kei lou in zong, midang himhim in zong nei nawn kei leh a uthuai ka sa maw. Khovel a, i beidon tawpkhawk in i Pathian mah naih lehang tua hi. I lamzanna om in ka um a. Kiguak suak lou himhim zaw ding in. Tun i chih tak in a kei kiang hong zuan tengteng zong na dam khin khol lou ka hi. A dam sawm ah giat khong guk khong dam chih bang kihi lel in maw. Doctor ah a pai khempeuh a dam in inn lam a kik tuan lou chih dan. Kei kiang zuan tengteng zong a dam khin khol kei a. Tu ban ah pen, hichibang nat leh sat ziak hiam, zi leh pasal kal hiam, pasal leh zi kal hiam, buaina nei, a kua kua hiam ta zong in a, kei lou zong midang pen hi, dawi nasepna pen hi, kizuan nawn dah himhim leh uthuai sa kei. Pathian mah buan in Pathian naih lehang, Pathian kiang a thum lehang, Setan tung a thunei. Pathian hihmoh nei tuan lou di chia maw. Pathian a nou kei a na om ua, kei nou a ka om leh chiang khat maw Bible a gen. Na deih peuh ngen un, piak in na om di uh chi a chia. Piak a i om kei leh Pathian a i om zou kei chihna ei nei ki bang khat leh hoih sa ing a. Tu ban sia, kua peuh, kua peuh, ei mi, ei sa lou zong, i suahpih, i hinpih, i khanpih, hinna i kikoppih, midang namdangte zong, i Pathian mah liansak zaw in a. I khovel thil, a khovel a lalte thuneihna kithuzohsak lou in a maw. I hinkhua pen huai deuh in a, i naisa zong in a, doctor i patmoh tak leh zong Pathian om hi ven. Chi bibek thei lehang i gam sung ah zong, i kho sung ah zong maw. I mah bang in um ing in. Tua leh bang hiam, toh kisai khong a, a dawi thu, kau thu khong, la hiam, suang hiam, muang hiam a, i om lai teng pen i gam zong hoih lou di. I thi zong dam tuan lou di. Na vakna leh kipahna leh, innsung leh khotang ah zong gam sung ah om din ka um kei a maw. A thei kha khempeuh, a za kha khempeuh in, hiai pen i Pathian min toh. Maban hun ah chihtakna mah toh hinkhua pen zang tou tek thei leng uthuai sa ing e ken. Oh, kipah e. Hin chin, ka kipahna nawn khat ah, nou teng ban ah, i na i sep chiang in a, lou i neih chiang in a, tubei hei bei a na kisem thei lou a maw. Tua Bible leh labuang pia bang i chi mai. Hoih tonsin maw. Hoih tonsin. Amah photo bang leng deihhuai sa kei voi. Ahihtheih leh tua, ka zi leh ka tanu zui suk dia maw. Dam in na tung ding i lamen a, Pathian kiang i thum dia. Tua teng puak tou theih ding kha chin a maw. I, noumah in a tunna diu thei uh chin a maw. Tua tak a, Tua niang Tonzing maw. Hoih Tonzing. Hoih Tonzing. Amah mel mahmah leng mu nuam lua kei ve, bangchi mel pua. Mi lian mi neu a kei chi te la. A gou. Gou a neih pen hong pe hi a. Thei Pathian min a maw. A lem bek. Hong khak thei leh chin hong gen sak mai leh chin se kol ding maw. Ka na gen di ua maw, chu i thei mahmah in te, amah kei lem pen bel a mu nam leh. Hiai khong hong dawk lel di leh. Kipak mahmah. A tawpna pian deuh bawl di leh. Ta maw. Na nuam mahmah a, Pa Pau toh houlimna hun thawveng tak i zang thei ua, hiai na tup kha. Kuate hiam khat sukza lak sawmna leh kuate hiam khat tawlem sawmna zenzen kei. Ama mimal a hin, ama mimal hinkhua a thil tuahte tungtawn a kikhekna om pen i gam in a bangchi leh i hamphatpih thei diam. I dawi leh kau nasepna khong i gam a om mah hi chih theih, i genkhiak ngam taktak lou mah. Tampi omte kha aman a theih, tu bang a leh genkhiak lou tampi om lai di ahi a. I minam hi Pathian zonkhiak minam i kichih lai in a, tua bang dawi leh kau nasepnate khong leh Setan thilhihtheihnate khong muang zaw kha kitam lou mahmah lai chih theih leh, khasiathuai phial a. Liam a kam a kipan a i zak bang in a, Pathian mah muanhuai zaw, Pathian thilhihtheihna mah hat zaw hi chih a hon gen kha thil kipahhuai tak leh thil dik mah leng ahi a. Huaiziakin, Pa Pau kikhekna tungtawn a i gam a kikhekna om di chih kha, biktakin a tuailai pro bangin kilamen petmah in, huaiziak a hon kidelh zuizui mai ahi a. Na a puk nawn khak di bang chu lauhuai petmah, tua gen bang a si tanpha Pathian a dia muanhuai a kipiakna pen in a, bang hiam khat i gam ah gen a hon neih di lamen mahmah ahihman a. Hiai hun kizatpih dan ahi a. A mimal leh kua hiam khat ahihkeileh, a pawl hiam ahihkeileh kuate hiam, min loh khak hiam ahihkeileh gen khak a om tak leh leng, hoih deihna ziak leh i gam i kitun ding thang in leh saptuam mahmah leng, Pathian thutak a i kibulphuh poimohna latsakna dan in a pom thei chiat lehang, Pathian lam i naihna vanzat hi mahmah leh chih kha, tuni a hiai a houlimna in a tup ahi chih sau lou in i gen lang dia maw. Pa Pau bang leng, tua bang a, a hinkhua ana kilat khiakna kipan a a mel suah bang leng hong tang zaw deuh chih khong leh innsung a kikhekna muh theih di om ban ah, saptuamte mahmah in leng ana pakta un, nidang a kikhopna biakin a lut ngeilou mipa, biakin kai bang pel ngei nawnlou ban ah, saptuam a nasemtute inn khong a lenglak chih leh ut ngeilou mi kha, tua ngaih pen leh it pen a nei thei chih khong kha muh theih a kikhekna kilang ahi a maw. Huaiziakin upate'n a sialkang leh sialkang kingai a chih bang dan hong suak ta maw. I neih kibang Jesu Khrist a hotdamna i tan a kibat tak ziak a i kimullitna leh kilauhthawnna om nawn hilou, kichimat tak a i chih kikholh theih bang, muh theih a kikhekna kilang khat hi nai thei a kipahhuai sa mahmah a. Pathian in a leh tampi in a Pa Pau vualzawl hen la, innsung khosa leh a zi leh tate leh a nupa kal tanpha uh bawl lemsak in a, vualzawlna toh a innsung a khang om lai dingte leh khang paitou dingte tanpha vualzawlna in a delh zui leh chih hi deihsak huai sa in a Toupa min in a i thumsakna hi leh chih ahi.